Вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Асӑрханӑр, пӑр ҫӳхе. Шыв тухнине пӑхмасӑр пулӑҫсем пӑр ҫине тухма хӑрамаҫҫӗ. Ялти ачасене вӗрентес текенсене 1 миллион тенкӗ парӗҫ. Ҫӗршывра «Земство учителӗ» программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Шупашкар, Красноярск. 93 шут хоккейӑн аслӑ лигин ӑмӑртӑвӗсенче Шупашкарсене турнир таблицин ҫӳлти картлашкине йышӑнма пулӑшрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫулсерен Патшалӑх Канашне хӑйӗн ҫырӑвӗпе паллаштарать. Унта вӑл Чӑваш Ен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ тӗп ыйтусене хускатать. Унта палӑртнӑ кашни йӗрке пирӗн пурнӑҫа пырса тивет. Ҫавӑнпа та ҫырӑва йӗркеленӗ чухне халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене те шута илет республика ертӳҫи. Шупашкар хули, Президент бульварӗнчи 10-мӗш ҫурт. Ҫак адреспа республикӑра пурӑнакансем ҫыру яма пултараҫҫӗ. Сӗнӳсемпе канашсене электронлӑ майпа та йышӑнаҫҫӗ. Халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатассипе чи малтанах мӗн тумаллине пӗлтерме кӑмӑл пуррисен ҫырӑва хатӗрленӗ ҫӗре тесе палӑртма манмалла мар. Аслӑ ӑру наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пенси ҫулне ҫывхаракансем тӳлевсӗрех хушма пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Халӗ ҫак йӗркене улшӑнусем кӗртнӗ. Кӑҫалтан ку ҫӑмӑллӑх 50 ҫултан аслӑрах ҫынсене пырса тивет. 2024-мӗш ҫул вӗҫӗччен республикӑра 3500 ҫынна хушма пӗлӳ пама палӑртнӑ. Вӗренес текенсен хӑйсем пурӑнакан ялпа хулари ӗҫпе тивӗҫтерекен центра каймалла. 80 професси хушшинче суйлама май пур. Программӑна ӗҫлекенсем те, ӗҫсӗррисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ пенси ҫулне ҫывхаракансене ӗҫ вырӑнне сыхласа хӑварма е ҫӗнӗ ӗҫ тупма май парӗ. Ӗҫсӗррисене вӗреннӗ вӑхӑтра чи пӗчӗк шалу чухлӗ стипенди тӳлӗҫ. Халӗ вӑл 12 300 тенкӗпе танлашать. Чӑваш Республикин тулашӗнче пӗлӳ пухма тивсен ҫул укҫине хваттер тара илнӗшӗн саплаштарӗҫ. Пенси тӳлессинчи кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсем пирки эсир хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑнах эфира тухакан тӗплӗ калаҫуран пӗлме пултаратӑр. Пирӗн студи хӑни Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Роза Кондратьева пулӗ. Кӑҫал вӑя кӗнӗ тепӗр ҫӗнӗлӗх «Земство учителӗ» программа. Вӑл Раҫҫейӗн пур тӑрӑхӗнче те, ҫав шутра, паллах, Чӑваш Енре те ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн ялта вӑй хума килӗшекен вӗрентекенсене укҫан хавхалантараҫҫӗ. Маларах кун пек программа тухтӑрсемпе фельдшерсем валли кӑначчӗ. Вӗрентекенсен ӑна илес тесен 50 000 ҫынран сахалрах пурӑнакан яла, поселока е хулана ӗҫлеме куҫмалла. Программӑна 55 ҫула ҫитмен вӗрентекенсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Анчах ӗҫ вырӑнне вӗсен хӑйсен шыраса тупмалла. Ҫакна тума вара «Земство учителӗ» сайт пулӑшӗ. Унта кашни регионта хӑш шкулта мӗнле учительсем ҫитменнине пӗлме пулать. Документсене ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен тӑратмалла. Конкурс витӗр тухнӑ вӗрентекенсен ҫак шкулта эрнене 18 сехетрен кая мар 5 ҫул ӗҫлемелле. Пурӗ ҫак программӑра ҫӗршывӗпе ҫитес 3 ҫулта 4500 ҫын хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Тухтӑрсем ҫынсене сиплессипе танах чирсене асӑрхаттарассине мала хураҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе диспансеризаци самай пулӑшать. Чирсене вӑхӑтра тупса палӑртса сипленӗрен вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлакансен йышӗ чакнӑ. Ҫут тӗнчене килекенсен йышӗ ӳснӗ. Кӑҫал камӑн диспансеризацие хутшӑнмалла? Татьяна Раевская каласа парать. Паспорт тата страховани полисӗ диспансеризаци валли урӑхла документсем кирлӗ мар. 18 ҫултан пуҫласа 39 ҫулччен 3 ҫулта пӗрре, 40 ҫултан кашниех ҫулсеренех медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма пултарать. Пирус туртатӑр-и, кунне мӗн чухлӗ утатӑр, мӗнле эмелсем ӗҫетӗр, инфаркт е инсульт пулнипе пулманни тата ытти те пурӗ 30 ыйту. Тухтӑрпа канашланӑ хыҫҫӑн анкетӑра мӗн пӑшӑрхантарнине, мӗн ыратнине тӳрремӗн пӗлтермелле. Хуравсене кура мӗнле анализсем памаллине, еплерех тӗрӗслевсем витӗр тухмаллине палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле диспансеризаци тухма пӗр сехете яхӑн кирлӗ, апла пулин те ӗҫлекенсем валли шалӑва сыхласа хӑварса пӗр кун, пенси ҫулне ҫывхаракансене вара ӗҫрен 2 кун параҫҫӗ. Сыватмӑшра специалистсене шыраса ҫӳремелле мар, тухтӑрсем пӗтӗмпех ӑҫта каймаллине ӑнлантарса параҫҫӗ. Диспансеризаци вӑхӑтӗнче малтанхи тапхӑрта пур чире те тупма пулать. Пирӗн поликлиникӑна илес пулсан диспансеризаци ирттерме мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Кунта мӗн кӗрет? Кардиограф, маммограф, флюорограф, спирограф тата ытти те. Пӗлтӗр пирӗн поликлиникӑра 16 пин те. 922 ҫын диспансеризаци витӗр тухрӗҫ. Кӑҫал эпир пӗлтӗрхинчен 1000 ҫын ытларах килессе шанатпӑр. Республикипе илес пулсан 2019-мӗш ҫулта 215 пин ҫын асӑннӑ программӑна хутшӑннӑ. 20 пин ҫынна халиччен пулман диагноз лартнӑ. Ытларах чӗре тата юн тымарӗсен, хырӑмлӑхпа пыршӑлӑх тракчӗн онкологи чирӗсем, туберкулез пуррине тупса палӑртнӑ. Усал шыҫӑсене палӑртакан маммографпа васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницин поликлиникинче 2006-мӗш ҫултанпа усӑ кураҫҫӗ. Вӑл пулӑшнипе кунне 40 хӗрарӑм хӑй сывлӑхне тӗрӗслет. Районти сыватмӑшсенче ҫакнашкал хатӗрсем ҫуккине шута илсе тухтӑрсем хӑйсем куҫса ҫӳрекен маммографпа вырӑна ҫитеҫҫӗ. Аслӑрах ҫултисем ҫеҫ мар, ҫамрӑксем те харпӑр хӑй сывлӑхӗшӗн яваплӑ пулнине ӑнланаҫҫӗ. Сӑмах май, кашни уйӑхӗн пӗрремӗш шӑматкунӗнче республикӑра пӗрлехи диспансеризаци кунӗ иртет. Ҫитесси ҫак шӑматкун пулать. Ҫавӑнпа та диспансеризаци программине лекекенсем ҫеҫ мар, кирек кам та медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Хӗлле ҫитсен пӗрисем йӗлтӗрпе, теприсем ҫунашкапа ярӑнма юратаҫҫӗ. Хӗллехи пушӑ вӑхӑтра пулӑ тытса йӑпанакансем те сахал мар. Юханшывсем пӑрпа витӗннӗ-и е витӗнмен-и, вӗсем пӑр ҫине васкаҫҫӗ. Ҫӑлавӑҫсем асӑрхаттарнине те шута илмеҫҫӗ пулӑҫсем. Сыхланакана Тур упрать теҫҫӗ халӑхра. Анчах та нумай чухне ҫынсем хӑйсен пурнӑҫне темшӗн хакламаҫҫӗ. Нимрен хӑрамасӑрах ҫӳхе пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Тархасшӑн, кайӑр кунтан, пӑр ҫурӑлса кайрӗ уже. Кашни кунах ҫак Ҫӗнӗ Шупашкар хули ҫумӗнче, Атӑл ҫинче ҫынсем питӗ нумай пуҫтарӑнаҫҫӗ. Иртнӗ Ҫӗнӗ ҫул уяв кунӗсенче кашни кунах ӗнтӗ 200-300 ҫын патне пуҫтарӑнаҫҫӗ. Паян эрне кун, ӗҫ кунӗ. Анчах та хусамрах куратпӑр, халӑх мӗн чухлӗ пӑр ҫинче. Сылтӑм енче те, сулахай енче те ҫыран хӗрринче, Атӑлӑн ҫыран хӗрринче питӗ нумай. Атӑл ҫинче пӑр та ларман, шыв тӑрать. Анчах пулӑҫсене чарма ҫук. Инкек пулнӑ тӗслӗхсем те хӑратмаҫҫӗ вӗсене. Пирӗн ентешсем Чулхула облаҫӗнче путса вилнисем пур, пӑр айне лекнисем пур. Ҫӑлавҫӑсем пӗрмай сыхӑ тӑраҫҫӗ. Анчах юханшыв хӗррине каякансен те хӑрушсӑрлӑх пирки манмалла мар. Пулӑ тытма кайсан ҫумра яланах ҫӑлӑнмалли хатӗрсем пулмалла. Пӑр катӑлса кайсан вӗсемпе шывран тухма е тепӗр ҫынна кӑларма ҫӑмӑлрах пулӗ. Пур ҫине кайнӑ чухне рыбалка, ҫак сирӗн хушшинче сумкӑра ҫакӑ пулмалла вӗрен или как правильно, конец Александрова. Ҫапла пулмалла. Ага. Ҫын управлять тусан уна памалла. Вӑл Праса парас пулать. Да, праса парас пулать. Вӑл тытать ӑна и аккуратненько тӑхӑнать. Ку япали лапки-царапки, ну, народно хамӑр калапӑр ӗнтӗ. Эпир ӑна отвёрткӑсенчен тусаччӗ. Отвертка тоже пулать. Кӳкеҫ поселокӗнче Анатолий Федотов хӗллехи пула нумаях пулмасть ҫӳреме пуҫланӑ. Шыва ӳксе курнӑ пулин те ҫӑлӑнмалли хатӗрсем ҫумра ҫуккине палӑртрӗ. Хӗрсе ӳкнисем пулнӑ. Пӗр раз. Но больше урӑх не хочу. Хамӑра ҫӑлӑнтӑр ӗнтӗ. Хамӑрах, ага, унта этот, мӗнле калас, пысӑк шӑтӑк пулман ӗҫ. Сетка лартнӑ шӑтӑка анса кайнӑ эп. Майнӑ теҫ-ха ҫав. Сетка ӑшӑпа мӗн тунӑ та ирӗн те ҫанта анса кайнӑ ҫав шӑтӑка. Ӑнӑҫлӑ кӗрсе ӳкнӗ те. Ага. Ҫавӑн пек как вара хӑвӑртах тухрӑм. Халь эсир нимле те пулин сыхланатӑр-и? Мӗнле те пулин ҫӑлмалли япаласем ҫумра пур-и халь? Паян ҫук. Паян илсе килмен. А так веревкӑсем ҫиксе каймасть та унта, ҫав вырӑна ӗнтӗ, конечно. А кунта халь пока опасно мар, нормально. Хӑрушсӑрлӑх йӗркипе пӑр хулӑнӑшӗ 10 сантиметртан кая пулмалла мар. Вак куҫӗсене пӗр-пӗринчен 3-5 метрта шӑтармалла. Атӑл ҫинче пӑр хулӑнӑшӗ тӗрлӗ вырӑнта расна. Ҫак вырӑнта, тӗслӗхрен илсен, 15 сантиметр пӑр хулӑнӑшӗ. Юханшыв хӗрринче пӑр хулӑнӑшӗ 35 сантиметр таран ҫитет. Анчах та пӑрӑн ҫирӗплӗхӗ ҫук. Ҫанталӑк пӗрмай улшӑнса тӑнӑран пӗр тикӗс шӑнмасть вӑл. Пулӑҫсем хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӗлсе тӑрсах пӑхӑнмаҫҫӗ пулин те, ҫӑлавҫӑсем вӗсене хальхинче те асӑрхаттару хучӗсем парса тухрӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Хӗллехи каникулсене кашни ача тӗрлӗрен ирттерет. Лагерьсенче канни, сывлӑха ҫирӗплетни вара уйрӑмах аван. Анчах кашни ашшӗ-амӑшӗ ачан ӑс-хакӑл шайне ӳстересси, унӑн пултарулӑхне аталантарасси пирки те шутлать. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнчи Ҫӑлтӑрчӑкра 200-е яхӑн ҫамрӑк компьютер программисен вӑрттӑнлӑхне тӗпчерӗ. Каникул вӑхӑтӗнче ачасем вӗренӳрен канаҫҫӗ. Анчах та кашниех ҫак кунсем усӑллӑ, кӑмӑллӑ, хаваслӑ ирттӗр тесе тӑрӑшать. «Звездочка» лагерьте шӑпӑрлансем виҫӗ виҫеллӗ модельсем ӑсталарӗҫ. Графика дизайнӗпе, интернет уҫлӑхӗпе тата компьютер технологийӗсемпе ҫыхӑннӑ проектсем хатӗрлерӗҫ. Шкул ачисем лагерьсен тавракурӑмне, шухӑш вылявне аталантарса нумай ҫӗннине пӗлсе ҫӗнӗ тус-юлташ тупса килӗҫ. Эп компьютерпа ӗҫлеме юрататӑп, тӗрлӗ программӑсемпе интересленетӗп. Ман проект квадрокоптер аварийный комиссар ятлӑ. Эпир унта квадрокоптер пуҫтаратпӑр, программировать тӑватпӑр. Квадрокоптер тухать та хӑйӗн штабран и вӗҫсе каять авари патне, и унта фото тӑвать. Ҫапла майпа виҫӗ виҫеллӗ принтерпа усӑ курса кирлӗ те паха техника шутласа тупма пулать. Манӑн проект электронный гид ятлӑ. Вӑл питӗ пулӑшать ҫынсене, мӗншӗн тесен пирӗн хулара питӗ нумай памятниксем тата тӗрлӗ вырӑнсем, вӗсем интереслӗ. Раҫҫей пурӑнакансем пӗлмеҫҫӗ вӗсене веҫех. Ҫак проектра шкул ачисем Раҫҫейре пурӑнакан тата ют ҫӗршывран килекенсене ятарлӑ хушӑмпа усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Ҫапла майпа палӑксене, паллӑ вырӑнсене тупма меллӗрех пулӗ тесе пӗлтереҫҫӗ проект авторӗсем. Паянтан кӑрлачӑн 10-мӗшӗнчен Чӑваш Енре шкул ачисен тӗрлӗ предметпа иртекен олимпиадӑн регионти тапхӑрӗ пуҫланать. Вӑл нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗччен пырать. Тӗрлӗ предметпа иртекен олимпиадӑн эстафетине пуҫлаканӗ француз чӗлхи. Район шайӗнче ҫӗнтернӗ пултаруллӑ яш-кӗрӗм хӑйӗн пӗлӗвне республика шайӗнче паян тӗрӗслерӗ. Пӗтӗмпе вара олимпиада кӑҫал 23 предметпа иртет. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, унта 2000 яхӑн ача хутшӑнмалла. Республикӑра палӑрнисем хӑйсен пӗлӗвне Раҫҫей шайӗнче тӗрӗслӗҫ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Чӑваш Енри шкулти тапхӑра 55 000 ытла вӗренекен хутшӑннӑ. 9-11 классенче вӗренекенсенчен 491-шӗ регион шайӗнче малти вырӑнсене йышӑннӑ. Пилӗк теҫетке ача Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Ен чысне хӳтӗленине те палӑртма кӑмӑллӑ. Ҫӗршыв шайӗнче пӗлӗвне тӗрӗслекенсемшӗн аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсенче вӗренме кӗнӗ чухне ҫӑмӑллӑхсем пулаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи вӗренӳ ҫулӗнче Раҫҫей шайӗнче олимпиадӑра малти вырӑна тухнӑ 15 ача ҫак мелпе усӑ курнӑ. Шупашкар паттӑрӗсем ҫӗнӗ ҫула ҫӗнтерӳпе пуҫларӗҫ. Ӗнер Шупашкар-Арена спорт керменӗнче хоккейӑн аслӑ лигин вӑййисен 10-мӗш турнирӗ иртрӗ. Хальхинче пӑр ҫинче Шупашкарсем Красноярск ушкӑнпа тупӑшрӗҫ. Вӑйӑ мӗнле иртнине манӑн ӗҫтешсем те сӑнарӗҫ. Шупашкар-Арена спорт керменӗнче ҫын нихҫанхинче те чылай пуҫтарӑннӑ. Уявсемпе канмалли кунсен вӑхӑтӗнче халӑх паттӑрсен вӑййишӗн самай тунсӑхланӑ. Ҫавӑнпах вӑйӑ пуҫланнӑ-пуҫланман вӗсем хоккей ӑстисене пур енчен те хавхалантарма тӑрӑшрӗҫ. Тупӑшуҫӑсем пӑр ҫинче пӗрремӗш хут тӗл пулмаҫҫӗ пулин те вӗсен чӗрисенче ҫав-ҫавах хумхану туйӑмӗ пурри палӑрчӗ. Вӑйӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнчех шута Шупашкар ушкӑнӗн Николай Патрушев хоккеисчӗ уҫрӗ. 3 минут иртсенех вӑл хӑнасен хапхине пӗрремӗш шайбӑна кӗртме пултарчӗ. Унӑн тӗслӗхне ытти паттӑрсем те ӑша хыврӗҫ. Хӑнасен хапхине умлӑ-хыҫлӑн шайба кӗртрӗҫ. Ҫапла пӗрремӗш тапхӑр 3-0 шутпа вӗҫленчӗ. Выляса илетпӗр. Выляса илетпӗр. Лайӑх выляҫҫӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта хӑнасем пуҫарулӑха хӑйсен аллине илчӗҫ. Тупӑшу ҫирӗпленсе пычӗ. Хӑнасем те пирӗн хапхана икӗ шайба ҫапса кӗртрӗҫ. Ҫапах Чӑваш Ен хоккеисчӗсем парӑнмарӗҫ. Пирӗн впечатлени питӗ лайӑх. Тата лайӑхрах выляса шанатпӑр. Пирӗн йӗкӗтсем молодцы, вӑйлӑ, ҫӗнтерессе шанатпӑр. Куракансен шанӑҫне пирӗн хоккеистсем виҫҫӗмӗш тапхӑрта тӳрре кӑларса хӑйсем паттӑрсем пулнине ҫирӗплетсе пачӗҫ. Ӑста хоккеистсем хӑнасен хапхине шайба хыҫҫӑн шайба кӗртрӗҫ. Ҫапла вӑйӑ 9-3 шутпа вӗҫленчӗ. Шӑпах ҫак ҫӗнтерӳ Шупашкар ушкӑна выляв таблицинче пӗрремӗш вырӑна ҫӗкленме май пачӗ. Красноярск ушкӑнпа Шупашкар ушкӑн пӑр ҫине канмалли кунсенче татах тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.